Hun pha hong pia biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Guai, nuam ei mate guai. Aw bang hut pah lian ei. Topa hoih mate. Khangnote Topa na ompih la sungah Topa hong suaktasak ei. Topa hoih. A tawntunga Topa ei tungah hoih din tua Topa minthanna ngah ta hen. Ama tungah ei hoih zo lo, ei tungah ama hoih den hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam hi hang mate, Topa hoih hi. Tunin zong Topa hoih a, pulpit tungah Topa kammal khangno in ah pulak dingin zong ka kilamen kei hi. Yang Sia Cincin in, ama nektang ci dia deihsak mate. Lawmtepa le ngai mahmah lo hang bel tu hunah kipia pakpak khol lo ai ciang. Halleluiah. Topa in khangnote thupha hong piaksak ta hen. Nidang hi nawn lo. Pulpit tung khat vei sik ding bel haksa mahmah maw. Khangnote bel la sa pahpah na uh cia sik kha pahpah e. U Ham Pawl bel haksa ta e maw. Sia Cincin bang in a man, hong phiuh nuam pha lo e maw. Upa mong cici lai. Upa hi nawn lo hing maw. Khangham lamah upa maw. Lungdam mahmah ing. Damdam in ah nidang in ah pulpit tung kah pah banga hun hong pai toto in ah pulpit tung sik ding haksa mahmah hi. Tua kawmkalah Topan hun pha hong ngahsak. Amah hong hopih lai pen zong khuh dam pha lo. Tua khit ciangah hoih ing ka cih leh ka mit pen zia den kei. Eng tuni in ah Topa hoihna khat mu ing, pulak ning. Topa tung lungdam kohna khat. Ka mit nuai, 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 ka nasepna pai zong nuai, nuai. Ka mit ka hi lamang pen bawk liang. Tua le tuni giahcin tenah, kikhop man pai phei dih ni, hawh phei dih ni cin bang phei let ciang ngeingai. Tuangpinu seuhno na mit nai ci, hong hinsin ci, a sungah a mulom veng ci e maw. A man sung teng, a muh teng tawp hong hepkhiatsak e pen. Ka mit pen hong nuam pah lian hi. Halleluiah. Tua zong pen Topan kei a dinga amah na himawhsak e. Hih thu ka gen vat leh amah om thei lo bang pai phei in hong etsak ziau. Halleluiah. Topan a tanu zong a dang tampi tungah zong zatsak hen. Thupha hong piaksak hen. Sia Vuante khong va lak leng pen amau hih khawng na thei lo ding e maw. Zatang hong pia ding, zatui hong nuhsak den ding e. Ai khelkhel pen hong etsak ziau a sungah a laisa a mul om hi lo maw ci maw. Nuamtuam pah tua zong Topa thupha khat a sang ka hi. Halleluiah. Kei zong ka lungsim khat pen kuamah kiang ka gen lo nga sun tapai pen. Tuni Topa kammal pulak ding a ka mit nuainuai ding cih pen cici ka hi ve. Kei le kei na thupha piapia e. Jesu min tawh dam, Jesu min tawh dam ci na ka lungsim ka, kei le Topa na kua hong hiam ci la khat hong pia ziau hiam a tuni. Topa hoihna pen koi pan hong pai ding kithei lo mate. Khat teitei tungah thu ngen in ah Topa hong lungkim nak leh i upmawh loh khat kiang pan zong hi ziau thei e maw. Tua hong pulak nuam ing. Topan ama hoihna hong musak ahih manin ah lungdam ing. Khai tuni Topa kammal pen kigin luat zong kul lo hi. Topa kammal pen ngaihsut kawmkawm le Topa hong piak bang mong gen mai ning ei guai. Kiging lo leng nidang bang nawn lo in zan nitak a sim pen a din ciang mang hi leh. Ahih ciangah tuni in ah lungsim hong lut dandan pulak khawm ni in ah khangnote tawh ciang lungdam mahmah ing maw. Khangno ta ding zong hi tuan lo, khangham ta ding zong hi tuan lo in ah na yak sasa uh mun khat bulphuh pong ni in ah tua sung pan ah ken ka deih dan khat in ah Topa ama kammal tung panin ah tha i lak theih nadingin ah khat Ai ve. Luka lian 15, a neu 8 panin ah 9, tam kei, 9, 10. 9, 10 sim suk mai ning ei. Tua teng khempeuh bel na deih na theihsa uh ahi a, na a vekpi ahi lo ang tawm bulphuh nuam ang. Tua ciangin Jesu in, tua hi kei leh zong numei khat in sumpek 10 a neih sung panin khat mansuah leh bangci ding ahi hiam? Bangci ding ahi hiam? Meivakvakin a inn sung teng phiatin a muh matengin mun khempeuh limtakin zong ding hi. A muh ciangin a lawmte le a vengte samin amaute kiangah, ka sum mansuahsa mukik ka hih manin ka nuam mahmah hi. Lungdamna pawi bawl ni, ci ding hi. Tua mah bangin mawhnei mi khat a kisik kikna hangin Pasian vantung mite lungdam mahmah uh hi, a ci hi. Lai Siangtho simna Topan a kammalte sathau nilhsak hen. Khai a tawm a ngam ning. Halleluiah, Topa, tuni-in khangno hunah, aw Topa, Luka lian 15, nupinu sum mansuahna thu na genna, Topa, a manphatna thu tawm kikum ding ka hih manun Topa nangman hong pulak in. Jesu min suangin kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei guai. Halleluiah. Hih bel na theihsa uh hi mai. Inah, ai-a inah, a thulu ding bang guan di a. Manpha, mate manphatna. Manpha. Halleluiah. Topa in gen mawk ahih ciang manpha hi di ei ve. Ei khawng hi leng bel meivak pek nih man le mang hen ci kha di maw. Ei pawl bel ahi ziauziau pawl hi ciang a, pammaihsak, Topa in pammaihsak. Nupi khat in 10 nei in pek nih mansuah leh, mawk ei ve. A mansuah sung bangzah taka patau ding mate. Hi mawk ei ve. Tuni a bang kikum dam cih leh, Topa in a pammaihsak man, a pammaihsakna thu kikum nuam hang. A sum manna sangin ah bang hang pammaihsak i tam? Mate, tua sum pek khat pek nih ma 10 nei pek giat om lai. Ziau ding lai lo mate. Pammaihsak mawk ei ve Topa. Pammaihsak mahmah mate. Hih Lai Siangtho sungah pek nih ci mun. Zingkhawn ka sim ngei Lai Siangtho khat bangah, tua lai le bangah dangka san nih ci ahi maw? Dangka san nih ci. Inah Topa in ah hih thu a gen ciangin ah ka lungsim sungah nunglam zong khatvei ngaihsun khinin, ka bang theisak hiam cih leh, ka lungsim in pammaihsa lo e. A bang deihna tui a te tam a, siate a gengen ngei. Tapa tai mang vai khawng e. A deihna kibang mang lungdamna mah hi ci kai ve. Tu hi le pen kam sungah cih khawng. Tapa tai mang bel a pa tai cia ciah kik cih sum tang pen inn sung. Na sum bawm i pan hi lai ve. Tawng mahmah maw. Tawng ngei luai. Tawng mahmah inah. I kep, cih takah i kep pen hi takpi uh i sum pen. Lai Siangtho sungah zong Topan gen mate. Na sum omna munah na lungsim om ding hi. Hi mawk in hih sum tang nih mang. Nupi nun zon cih takah zong cimtak tai ngei cih pa lo. Meivak ding. A muh kei phiat ding hi lai. Tua pen inn sung hi ding ahi. Pia zong ding bang a lungkham ding mate. Tua pek nih hanga lungdam. Lungdamna bawl. Tua hih sum bang hanga pammaihsa. A pammaihsakna bang hang. Cih khat ka lungsim sungah hong om e. Tua le Topan, Topa aw, ci-in a thung. A pammaihsakna pen hong phawksak ahi ve Topan. Halleluiah. pammaihsa hi mawk hi Topan. Tua leh inn bangah ci mai leng, kei bang tua innah ka nu bang uh pen sum it deuh ve maw. Amah pen zing tunga tho baih mahmah hi ve. Tua nahtang min lopi khawng, manawi khawng lo bambam in ah i huanah ante zia va tu e. Khuadam piat tu tentan ahih ciang amau sum thuak khak mahmah ahih ciang a sum it mahmah. Pia khat a mang pen khat vei. Tua ka nau neu pen Thang Sawn Lang a neu lai. Kai. Ka huan sungah kileh kileh bang hiam cih leh sum pia khat a mang zong taka zong o nu ta kai kai to a lampi pen ngil siset ahi ve. Hih teng bek a kia inteh. A pang in a zon kei uh ci a khut lang khat a tu tawi lai. Tena ka koih mah hi cian ni kong ah om lo ci. Bang hang it pha hiam cih leh a gim hi ven amah. Na thalawhsa sum pen pammaih sa. Amen. Na thalawh ahih mana pammaih a sa na hi ve. Na thalawh lo hi leh bel sa lo ding. I thalawhsa i gim mahmah, gim mahmah a na thalawh sum ahih ciangah Topan pammaih sa hi. Tun ei bang kibang het lo ding. Pawlkhatten ai ziau ah a ngah om hang sum thalawh takpi pawlkhatten phun tawh, hau tot tawh, hamsiat tawh hong piak ciangah hong kat nuam lai. Mate sum zon ong li lopi. Topan sum pammaih sa hi. A pum gen hi lo hi. Manli khawng i om lai bang pen a lai sai. Khat vei bang hong pia lo bek thei lai maw? La kitai thei lo lai maw? A lai sai lawmte bang ci kei. Thugen a ge a kua kei mai ngap pen pen khat kiang gen sak kei leng khat vei vei a lang khawng pia ci khawng hi na. Sum pen haksa mahmah, tot ngah, maizum ngah, mate nupite bang a la a nau an nangawn pia man lo a hun nusiam pai bang hang tua ni tha a ngah nop man e, lap kei le la piang lo. Mate inn bang a pen buh suan ding, lawmten samtan nau cisapi, a vengten koih phei, a pai kei le a makai pan khawlsak ding ta. Tua hi a liang a sum kithalawh ahih ciang a haksa mahmah hi ve. Haksa mahmah ciang sum pammaih mahmah. En pammaih sa lo, Topa bang pammaih sa. Halleluiah. Topa telsiam ding thupha hong pia hen. Tua leh Topan bang pammaih uh sa. Lai Siangtho sungah a kianna munah Topa in amah pen a thaman lian mahmah ding hi, ci a ki-at hi ve. Amah a thaman ka piak ni ciang lian mahmah ding hi, a cih tuni-in ah kikum nuam hi hang in. Tua leh Topan bang hanga ei mite, ama a umte, sumbawm a ip sung pan a paikhia ciang, ama mite hi hamtang ding ve maw? Pammaih a sak pen ama mi lo gamlakate bel hi lo ahi ve. Topa genna, ama mite khat i man leh tua pek khat pek nih a man dinga hong tuat khol ahi ve. A man nusia lel ning ci vet lo. Amen. A man hong nusia ning ci vet lo hi. A man meigong nu numei khat tawh genteh a, a man meivakin ci mawk ahi ve. Meivakin zong ding hi ci ahi ve. A muh kei leh mun phiat ding zong ding hi lai. Topa in hun khat tak ciang, tu laitak a kha meivakin Kha Siangtho nasepna tawh a mi tampi takte hong khanglosak hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Bang hanga Topan eite pammaih hong sa? A man a thalawhna a tuat dih ve. Mawh lopi mawh hi cihna tawh kiman photphot a, pangbet ngahin ama sum thalawhna, cilphih ngahin nang le kei mawhna tangin totphei ngahin, mate, dihtaka ling lukhu khensuka Ama i kikhai nading takpi aman pua in, a puan takpi hawkkhiatsakin, a nung panin ciangmam tawh ki-uk lai. Tua ah dongah aman sum a thalawh ahi ve, nang le kei. Aman Pa kiangah a piaksa ahi ve. Amen. Aman pammaih hong sa ahi ve. Tua khempeuh aman a sep nai lo a gen ahi hang, a sep ding amah tichia ahi ve man. Pa kiangah a thaman ngah ding pen lian mahmah. Amen. Aman pia khat nangawn aman nang le kei pen hong muh mateh hong zong ding ahi ve. Amen. A muh mateh hong zong ding. Mun hong phiat ding hi. Mei hong vak ding hi. Kha Siangtho meite hong tangsak ding hi. Hong mu teitei ding hi mai ahi ve. Topan hong zong ding. Bang, tua nupi nun sum pek nih pen zongzong in a muh nawn lo ciang khawl hi ci lo ahih cianga, a muh mateng zong ahih ciang aman hong zong ding e. Amen. Tunin Topan i pawlpi sungah Topan hong zong a, tampi tak tha hong guan khin hi. Hong zong cih ciang a mangthang hi lo, Pasian mi ahi lote hi lo, Pasian mi teng Topan tua sung mah pan a kha tha hong dim hi. Amen. Cidam lo mite damna hong guan hi. Tua ahih manin Topa in amah in hong thalawhna, nang le kei hong Pa kiangah a ngah ding thaman mukhol ahih manin ci hi. Amah in a thaman mukhol hi ci hi Lai Siangtho sungah. Amah in a thaman mukhol a lian mahmah ding hi ci hi. Nang le kei tua ni ciang Pa kiangah Pan thaman a piak ni ciang Topa kimpam khempeuh tang zizuai dia um hi ngei. Halleluiah. Thaman lian mahmah ding. Tua ni ciang Topan bang ci a Lai Siangtho tawh, vantung mite lungdam mahmah hi ci mawk ahi. Amen. Mi a khop theih zah khawm ding, hong lungdampih un ci ding. Bang amah a thuakna lian hi ven. A thalawhsa hi ve hang. Ei bangmah kisak lo, aman a thalawhna gim mahmah. Mangngilh baih lo ding aman. A sum thalawh lai-a thuakna bang tektek. Aman a thuak ahih tak ciang aman mangngilh lo ahi ve. Nang le kei i sum thalawh lai taktak a, te tu dong kimangngilh lo ahi aw, mate leitung mi i hih ciang. Tua nangawn Topa nang le kei hong it bangzah ta hong it hiam cih leh, Lai Siangtho sung a ci mahmah kam khat nangawn a pau hi lo lai ve. I a thaman ding amah in mukhol hi, Lai Siangtho in gen hi. Nang le kei a dingin pau lo in hong thuakna, ama sisan tawh hong leisa, Pa kiangah aman a va luisa. Pan tua sisan pen bang tawh hong pia tam? Ama thaman, ama a sepsa, a luina, ka zo hi ci mawk ahih ciang, a nasep zo ahih ciang, a nasep thaman Pan a piak ni om ding e. Tua ni ciang nang le kei hih bang ding hi lo hi. Kikhel ding hang a, tua ni tak ciang Lai Siangtho sungah a manpha mahmah suang manpha ci mawk ahi. Mate, na tampi tawh genteh mate, tang ziaizuai ding. Nite om lo dingin tua a mi siangthote vang le Pa le Tapa vang tawh amah a tang ding hi mawk ahi. Halleluiah. Topan tuni-a hong zongzong nupi nupa tua munah bangci dia, ama munmun tekah tua sungah mun a phiat dingin Kha Siangtho le Pasian in a nasemte kithuahsakin a zatzat laitak hi. Amen. Phiatphiat hi, amau zongzong hi. Hun khat ciang lungdam ing a cih hun khat hong om ding hi. Amen. Tua lungdam pawi ah Topan tuate i kha mitte hong honsak in, Topan a neu a lianin Topa hoihnate a thuk zaw, a thuk zaw a hong musak ta hen. Khan lungdam mahmah ing ei. Tuni tua zah tawh Topan thupha hong piaksak ta hen.